N yuli m-booni Mohammed Awal Mahama. Eh, m ba ni ma ni dɔɣi ma ka ti ma yu shɛli m-bala. Amaa ka n lee diri kuɣulan yili. Amaa kpɛrigu puuni sokam mi ma la iron body. To n ku bɔri ni n zani kpe ka ŋme kuŋ ti zamaatu. Marvelous Studios studio nim gaŋ du n bala ka di yaa yina n ti gahim filim pariga ka chɛ n pii yuli bolli ni biɛri. A be yili ka yili maa tiɛ nyaŋa, a yirila yili maa ni. Nyini n-diri ya o laa ka bɔhi ma. O di niriba nya ka yi daa dirila wahala bee o? N tuma dama m-bɔŋɔ, n duma m-paara, ban di yɛn tiri ma suhudoo la, n yiŋnim la, bɛ zaŋ ma mi leei tampuli, m bi yɛn baari saɣiri. Biɛri ŋɔ maa nyɛla ma iron body maŋmaŋ ni be filim shɛli ni ka n yɛn yɛla a yi bi da biɛri a ku nyɛ Dagbaŋ kali bee di taɣada din tumdi tuma shɛm. Dam biɛri a yi nyɛli a ni nyɛ ma. Kpɛm Dagbaŋ feera duri ŋɔ zaaha puuni bɛ ni kɔhiri ti ninyula kpanjɔri ŋɔ maa kuya maa luɣ shɛli a ni nyɛ biɛri. Biɛri di n daam ni n yi dini yɛn yina maa kamani silimiingi ni yɛli 1 and 2. Biɛri, biɛri, biɛri 1 and 2.